Vandāmahaṃ bhante. Ēsāhaṃ Aṅguttaranikāye Catukkhanipāta Pāliyaṃ Puññābhidanavagge āgataṃ tatiyasuttaṃ paṭhamataṃvātasuttaṃ taṃ desayissāmi bhante. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ekaṃ samayaṃ bhagavā antarāsā madhuraṃ antarāsā viriñcaṃ aṭṭhānamaggappaṭipanno hoti. Taṃ bahulāpi kho gahapatī ca gahapatāniyo ca antarāsā madhuraṃ antarāsā viriñcaṃ aṭṭhānamaggappaṭipannā honti. Atha kho bhagavā maggā ākamma aññatarasmiṃ rukkhamūle nisīdi. Adassantu kho gahapatī ca gahapatāniyo ca bhagavantaṃ aññatarasmiṃ rukkhamūle nisinnaṃ. Disvā yena bhagavā tenupasaṅkamiṃsu, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Ekamantaṃ nisinne kho te gahapatī ca gahapatāniyo ca bhagavā etadavoca: Cattāro me gahapatayo saṃvatā. Katame cattāro? Svo svāya saddhiṃ saṃvattati, svo deviyā saddhiṃ saṃvattati, devo svāya saddhiṃ saṃvattati, devo deviyā saddhiṃ saṃvattati. Kathañca gahapatayo? Svo svāya saddhiṃ saṃvattati. Idha gahapatayo sāmiko hoti: pāṇātipātā adinnādāyī, kāmesu micchācārī, musāvādā, surāmerayamajjapamādaṭṭhāyī, dussīlo pāpadhammo, missāramalapariyoṭṭhitena cetasā agāraṃ adhivasati. Eko cakkhā paribhājako samaṇabrāhmaṇānaṃ pariyāpassa hoti: pāṇātipāṭinī adinnādāyinī, kāmesu micchācārinī, musāvādinī, surāmerayamajjapamādaṭṭhāyinī, dussīlā pāpadhammā, missāramalapariyoṭṭhitena cetasā agāraṃ adhivasati. Eko sikkhāparibhājikā samaṇabrāhmaṇānaṃ. Evaṃ kho gahapatayo svo svāya saddhiṃ saṃvattati. Kathañca gahapatayo? Svo deviyā saddhiṃ saṃvattati. Idha gahapatayo sāmiko hoti: pāṇātipātī adinnādāyī, kāmesu micchācārī, musāvādī, surāmerayamajjapamādaṭṭhāyī, dussīlo pāpadhammo, missāramalapariyoṭṭhitena cetasā agāraṃ adhivasati. Eko cakkhā paribhājako samaṇabrāhmaṇānaṃ pariyā khassa hoti: pāṇātipātā pativiratā, adinnādānā pativiratā, kāmesu micchācārā pativiratā, musāvādā pativiratā, surāmerayamajjapamādaṭṭhānā pativiratā, sīlavatī kalyāṇadhammā, vigatamalamissarena cetasā agāraṃ adhivasati. Aneko sikkhā paribhājikā samaṇabrāhmaṇānaṃ. Evaṃ kho gahapatayo svo deviyā saddhiṃ saṃvattati. Katiṃsa gahapatayo devo svāya taddehi saṃvattati. Idha gahapatayo sāmiko hoti pāṇātipātā paṭivirato adinnādānā paṭivirato kāmesu micchācārā paṭivirato musāvādā paṭivirato surāmerayamajjapamādaṭṭhānā paṭivirato sīlavā kalyāṇadhammo vigatamalamajjarena cetasā agāraṃ ijjhā vattati. Annako cakka paribhājako samaṇabrāhmaṇānaṃ pariyākkhātā hoti pāṇātipāṭinī adinnādāyinī kāmesu micchācārinī musāvādinī surāmerayamajjapamādaṭṭhāyinī dussīlā pāpadhammā missyamalapariyuṭṭhitena cetasā agāraṃ ijjhā vattati. Ekkosikā paribhājikā samaṇabrāhmaṇānaṃ evaṃ kho gahapatayo devo svāya taddehi saṃvattati. Katiṃsa gahapatayo devo deviyā taddehi saṃvattati. Idha gahapatayo sāmiko hoti pāṇātipātā paṭivirato adinnādānā paṭivirato kāmesu micchācārā paṭivirato musāvādā paṭivirato surāmerayamajjapamādaṭṭhānā paṭivirato sīlavā kalyāṇadhammo vigatamalamajjarena cetasā agāraṃ ijjhā vattati. Annako cakka paribhājako samaṇabrāhmaṇānaṃ pariyāpetā hoti pāṇātipātā paṭiviratā adinnādānā paṭiviratā kāmesu micchācārā paṭiviratā musāvādā paṭiviratā surāmerayamajjapamādaṭṭhānā paṭiviratā sīlavatī kalyāṇadhammā vigatamalamajjarena cetasā agāraṃ ijjhā vattati. Annakosikā paribhājikā samaṇabrāhmaṇānaṃ evaṃ kho gahapatayo devo deviyā taddehi saṃvattati. Ime kho gahapatayo cattāro saṃvattanti. Ubho ca honti dussīlā katariyā paribhājakā. Te honti yānipatayo svā saṃvattamāgatā. Sāmiko hoti dussīlo katariyo paribhājako. Pariyā sīlavatī hoti vadaññū vītamajjarā. Sāpi devī saṃvattati svena patinā saha. Sāmiko sīlavā hoti vadaññū vītamajjaro. Pariyā hoti dussīlā katariyā paribhājikā. Sāpi svā saṃvattati devena patinā saha. Ubho tadā vadaññū ca saññatā dhammajīvino. Te honti yānipatayo aññamaññaṃ piyaṃ vata. Athāsaṃ pasurā honti phāsukam upajāyati. Amittā domanā honti ubhinnaṃ samasīlinaṃ. Idha dhammaṃ saritvāna samasīlabbhatā ubho nandino devalokasmiṃ modanti kāmagāminoti saccayaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu.